I decided to go with the South African flag. We are in a GNU, but before we even get to a GNU, all South Africans should embrace that they belong to the Republic of South Africa. uMongameli Cyril Ramaphosa useqongeni isithetha nje eqalisa intetho yakhe yokuvula iParliament yesixhenxe phantsi kolawulo lwedemokhrasi. Brand Kaizer Chiefs would like to say, we are where we are today as Kaizer Chiefs because of the energy, the spirit of these people, Bobra said. Ubekwe ikhaya lokugqibela uStanley Skrima Jabalala kumadlaka eWestburg eGauteng emva kwenkonzo yomngcwabo ezizukileyo ebanjwe ngale ntsasa. Sengiqule ndaphethela kwezoculo lwemivundla molweni okapha ekhaya ndingaphosisanga maseko mandigawule ndiwarhuqa. uMongameli Cyril Ramaphosa useqongeni isithetha nje esenza intetho yakhe yokuvula iParliament yesixhenxe phantsi kolawulo lwedemokhrasi. Le ntetho ibijonge ngabomvu sisizwe njengoko eli liphantsi kolawulo lorhulumente wobumbano kwayikho kokuqala kungakhange kubekho qela lopolitiko elifumana impumelelo ethe gca kunyulo. Ngoku masithi tsixada kwintetho kaMongameli apho iParliament. Fellow citizens, men and women, not only of our country but of the world, we are reminded that as we strive to progress and to prosper, we have a responsibility to ensure that no one is left behind. We, South Africans, are a diverse nation, a nation with different histories, different beliefs, cultures, and languages. Yet we are one people, and we share a common destiny. It is this common destiny that the people of South Africa have charged this Parliament and this government to consolidate and advance their destiny. Exactly 50 days ago, the people of South Africa went to the polls to decide the future of our country. Ahead of the elections, they had expressed their concerns and their hopes, their wishes, as well as their expectations. Through their votes, they determined that the leaders of our country should set aside their political differences and come together as one to overcome the severe challenges that confront our nation. They sent a clear message that without unity, cooperation and partnership, our efforts to end poverty, unemployment and inequality will not succeed. Guided by this directive from the people of our country, political parties from across the political spectrum have elected to establish a government of national unity. In an act that is unprecedented in our democratic history, 10 political parties represented here in our Parliament have agreed to craft a common program to build a better, more equal and more just South Africa. They have come together despite their differences and differences they have. They came together because they share a commitment to a nation that is united, prosperous, and inclusive. Through a statement of intent, these parties have made a firm commitment to respect the Constitution of the Republic of South Africa and the rule of law, and to promote accountability, transparency, integrity, and good governance. They have agreed to a minimum program as the foundation of the work of the government of national unity. The priority actions that arise from this minimum program received the full support of the recent Cabinet Lekgotla, which was held recently, which brought together newly appointed ministers
deputy ministers, and premiers from all our provinces. It also brought together local government representatives as represented in Salga, directors general and other key officials were also in attendance. These are the primary actions that we outline this evening that they decided on. Cabinet will be convening a further strategy session to consider the minimum term development plan, having moved from the medium term strategic plan, framework rather, the development plan which will translate the priorities that these parties have agreed to into a detailed plan, as well as the interventions that government will implement over the next 5 years. The medium-term development plan will set out a well-defined vision and strategic plan that outlines clear goals and includes specific, measurable objectives and a roadmap for achieving them. These goals will be properly aligned with the budget, which will support the implementation of these objectives. In all this work, the National Development Plan Vision 2030 remains the defining blueprint for our country's growth and development. We also draw inspiration from the United Nations Sustainable Development Goals and the African Union's Agenda 2063 in crafting our medium-term development plan. The Cabinet Lekgotla underscored the determination of all members of the Government of National Unity to work together to advance the interests of all South Africans without pursuing and promoting party political interests. It is about putting the people of South Africa first and foremost and advancing their interests. The Lekgotla noted with appreciation the commitment and great enthusiasm with which the newly appointed ministers and deputy ministers, as well as our premiers, have embarked on their duties. We will have seen many of them going throughout the country, immediately embarking on their tasks and outlining what their plans are. And some with great excitement, and some expressing their joy at having been appointed. And we all should rejoice as we see them. Honorable members, despite the achievement of 30 years of democracy and the work undertaken over the last 5 years to rebuild our economy and our society, millions of South Africans remain poor, unemployed, and they live in a highly unequal society. For a decade and a half, our economy has barely grown. The circumstances of the people of South Africa today requires that we act together as the Government of National Unity, as well as all key role players in our country, and that we act with urgency, boldly and decisively. The Government of National Unity has resolved to dedicate the next 5 years to actions that will advance 3 strategic priorities. Ngoku Mathumo Mntwana evenkileni.
Sinamkela kwakhona kwindaba zelijele yakwazi ukubukela kwakhona izindaba njelo le YouTube uthi SABC indaba zesixhosa ukanti xa ubukele sicela ucofe ulike sokwamcofa subscribe sibokwenza wenze njalo xa sihlabela magama ubeke kwikhaya lokugqibela Discrima Jabalalo bedube ngelika Brasten eneminyaka e75 ngelixa inikezele ngenkonzo engenachaphaza kwezemidlalo eminyaka engama-50 lo wayesakuba ngumqeqeshi wabafana neMamelodi Sundowns ubeke kumadlaka eWestpark eGauteng ngale njikalanga emva kwenkonzo yomngcwabo echukumisayo kwityalike iGrace Bible Church ePimville eSoweto. uBrasten njengoko besaziwa kwibhola elikhulu loMzantsi Afrika waba ngumqeqeshi wokuqala uqeqesha iBafana Bafana emva kokubuyiselwa kwibhola lehlabathi. Utyibelwe njengolozala wohlobo lebhola ehamba phantsi ipiano neshine kwiqela iMamelodi Sundowns. Umuntu emhlabeni bomhlonipha, umuntu kaNkulunkulu akuyena wakho, wonke umuntu is important. Umfana kithi wonke lokufa emva kokonzakala ngelixa kwakuqhekezwa kwikhaya lakhe ngoTshazimpuzi. In our hearts, he will forever live and remain. His wisdom and legacy will forever live on us. Amaqale lelikhulu agqejwa lingatsitywa ntwala. But I'm motivated uche ke bapala Cosmos yena li aliko Sundowns ke re mara Grootman o na le pelo entle man. The brand Kaizer Chiefs would like to say, "Alo hlanga lo hlanga." We are where we are today as Kaizer Chiefs because of the energies, the lives, the spirit of this. Anentsiba zazo zingungelene kwisakhiwo setyalike iGrace Bible Church ePimville eSoweto ukunika imbeko yobela. We have come to say thank you very much for an unparalleled contribution to the development of our game, soccer. Uhambile yena kodwa umqela wakhe okuhlala uhleli kumabhakajuju nakwinkqubo yakhe kumabona kude nalapho elibalisa ngokwakhe ibali lakhe kwindaba ze-SABC inguJoe Mancia. Inhlanga ezohlukeneyo eGauteng abadala nabancinci zidibene ukubhiyozela ubomi beqala lomzabalazo elingasekhoyo uba uNelson Mandela. Abafundi nabakhenkeli bamothulele umnqwazi uMadibomde ngendima ayidlalayo ukubumba ngokutsha elizwe. I-SABC ityelele isityalato ivilakazi eOrlando eSoweto nekuphela kwesityalato kwakuhlala kuso amagqala angasekho yaphumelela imbazi yoxolo kaNobel. Abantu asebekhulile bajabule kakhulu ngezipho nangokudla abakutholile njengoba namhlanje bekubungazwa usuku likwalowa engumengameli wezwe ubaba uNelson Mandela. Ngizizwa ngijabule kakhulu and kufanele ukuthi ngijabule ngani ngoba upresident besinayo uPresident Mandela bekumuntu very friendly. Ngisho ingane ezincane isafunda ziyalazi iqhaza labanjwa yilowa engumengameli wezwe ubaba uNelson Mandela isishoshovu sezombusazwe. This day, personally to me as a young person, it means giving back to the community and it Mandela through his fight and struggle for freedom. The privileges that I face as a young person in this day and age, obviously after Nelson Mandela's fight, is the ability to have quality education. Isiteshi esingaphansi kwe-SABC iMetro FM naso besimatasa siphakela abantu futhi sibanika nezingubo zokulala. Sifikela ekseni ngabo 7 and saqala ukupheka, so we've been cooking kusukela ekseni sizodla ilunch nabo gogo and celebrate them and sibakhombise uthando because uthando yona into ebalekile kakhulukazi kubantu abangenakho lokhu thina esinakho. NginguCalvin wakwaDludla endabeni ze-SABC ngibika ngiseSoweto eGoli.
Ityalike yamawisile ludeke embizana empuma koloni ichongwe njengenxalenye yomzila wendlela ohanjweleli ekulweni ingcinezelo nokufikelela kwinkululeko. Ukukuza njengoko letyalike ilinde ukubhengezwa ngokusesikweni njengendawo yamagugu. Letyalike kulapho wayesakuba ngumongameli uba uNelson Mandela wazimanya ngeqhina lomtshato nowayesakuba inkosikazi yakhe umama uWinnie Madikizela Mandela ngonyaka ka-1958. iMandela Day iqale ngohambo lweekhilomitha ezintlanu ukuya kule cawe. Osopolitiki nabahlali bafaka isandla ngokunikezela ngemizuzu engama-67 yabo ngokuphakela abahlali ukutya kwanokupeyinta esi sakhiwo. Siyacela nakwilali esihlala kuzo sinqatyelwe ziikliniki, sinqatyelwe nazizindlu ezixhaswayo uba awuthi makase urhulumente asibonelele. uMadiba unconywe ngokushiya umzilo ongasoze ulibaleke. Le tyalike yaseludeke iza kwenziwa indawo yokurhwebesha abakhenkethi. Isite ideclarishiwe as a national heritage site, and isizathu soba mayideclarishwe is because urhulumente kunye nabantu baseludeke ingakumbi icawe bafuna ukuthi make sure okokuba la site not only declared but it is turned into a tourist site. Kusenjalo umzukulwana kaMadiba uNdileka Mandela uthi umzilo washiywa nguyisemkhulu ujongelwe phantsi. Uthi intswelangqesho kulutsha bubungqina bokufeta kweenkokheli eziselulawulweni ukulondoloza ilifa likayisemkhulu. oMadiba namahlakane akhe Oliver Tambo, Walter Sisulu bakhokela ngenhliziyo bekwazi umvela omnye umuntu ba ingathi kwenzeka kubo. Sifuna inkokheli ezinjalo, inkokheli who are not politically arrogant, and sazi igama lesixhosa ngakubeka ngayo. Abantu abathi xa bengene ofisini bani ngafumana ntoni na noswawa lwami ndifuna ntoni na. iNelson Mandela Museum ibambisene neIcons Journey Foundation kule mpelaveki baza kusingatha imbaleki ezisuka eClarkbury eNgcobo ukuya eMthatha. Kwindaba ze-SABC ndingufundisi Embizana. Ngoku masicaphula ababukeli kwikhasi lethu leWhatsApp bevakalisa izimvo zabo ngolusuku lukaMadiba Omde. Ilanga likaMadiba livuselela izazela ngoba uba uMadiba kwakungathi ufezekisa izibhalo zeBhayibheli ezithi thanda ummelwane wakho njengoko uzithanda. Uba uMadiba bekekhipha epokotweni kuye ancede abantu, okhi isikolo, okhi ikliniki, encede abantu. Mina indvo lengiyentile namuhla njengamalume lolayisha abantwana bonke abantwana labagibela kimi bathole i-discount. Usuku lwanamhlanje usuku nje olufanayo nezinye izinsuku okungenawo umehluko, futhi akukho engikuhlelile ngalo ngoba akukho la engisizakala khona mina ngalo. Njengoba kuusuku olukhulu namhlanje olwaziwa ngeMandela Day, mina bengihlela ukuthi ke kulesi 7 minutes yami eke ngiphume ngiyela eZululand ekhaya labadalela ngaseSondela endaweni yaseShowe, ngihamba ngoba lungisela khona baklinela amawindi ngizama baklinela nasey'ngadini zabo. Noko elisuku likaba uMandela alingathi alisakhathaleleka ngapha eMzantsi Afrika ngoku. Omnye nomnye utsala kwelakhe icala, akusancedwa abantu. Usuku lanamhlanje alenzi umehluko kubantu base-South Africa abaningi ngoba abantu abakwipolitiki yanamhlanje into eyilelo uba uMandela abasayenzi bona. Msasazi elisuku thina silichithela apha esikolweni, sizawufunda ngaye uNelson Mandela namhlanje yonke imini, zonke izinto ababezenza njengamaqhawe. Kho kwanto endizoyenza mna ndizobe ndizihlalela apha endlini, sendiyibona njengencitha xesha into yolwasuku. Yinto nje yokuhlohlo osopolitiki imali ezibhokithini ngoba bazoyisebenzisa besithi bayichithe kule nto yokwenza olusuku. Msasazi lisekhona ifuthe lona, qha into etyhafisa inye yinto uba ngabana kusekho zinkokheli ngoku ezizeke emzini. Abantu abajongileyo nje balwa ngezikhundla kuphela, ke ngoku iyatyhafisa loo nto kuthi. Namhla lisho lukhulu kimi, kukhombisa kahle ukuthi baMandela uma atalwa ukuthi asite abantu, uma futhele ukuthi asite abantu. Nami uma ngisuka la ngitohamba ngiyosita labanye abantu phambili. Ukanti ezi zizimvo zababukeli iSABC enakuthwaliswa uxanduva ngazo. Kwezemidlalo abagqugquzeleli bemidlalo yeOlimpiki eParis
cwengiso zabo zokhuseleko kulandela uhlaselo kulo wayesakuba ngumongameli waseMelika umnumzana Donald Trump. Okuqala nqa izimbalini umsitho wokuvulwa ngokusesikweni kwale midlalo uza kubanjelwa ngaphandle kwebala lezemidlalo kulwesihlanu weveki ezayo. Butani mawethu ngicela sikhongozele nalo uqikelelo lwemozulu masiqale ke ngokuhlwanje nalapho subona kaloku la msingomoya obandayo oshiya umzantsi ntshona welizwe ushiya ke lamathuba entshizane ezithe qa nezithe xhaxhe phaya entshona koloni ngomso ke mbukelisa abantu ba la msingomoya obandayo ushiyile indawo kodwa kushiya indawo usenzela la msingomoya obandayo wesibini ochwechwela kumzantsi ntshona welizwe nokhatshwa ke ngalamathuba ngephemvula namahle kakhulu phaya entshona koloni kanti ke lamathuba emvula alindelekile naphaya kwendawo esigudlu unxweme olusempuma koloni ngokunjalo naphaya eThekwini kanti ngebukelo yabongozwa into buqaphele kaloku la mvula emandla nengadala umonakalo elindelekileyo phaya entshona koloni ngokuhlwanje ngokunjalo nemililo yamadlelo elindelekileyo phaya kwindawo ezikwintshona yasempuma koloni ngokunjalo naphaya kwindawo ezikumbindi mpuma waphaya kwindawo sembindini kanti ke kulindeleke nomoya ngomso oyokube ubhudla ngamandla phaya kwendawo ezisenxwemeni olusemazantsi nakwintshona ngokunjalo nalamililo yamadlelo phaya kwendawo ezifana komahike ngwehlela phaya empuma koloni ngokunjalo ke naphaya kwendawo esembindini waKwaZulu Natal mashonge into ba wona amaqondo okutshisa asibeka phina ndingatsho mbukeli ndithi noko lihle izulu liphakathi nge-15 stili ngu-11 degrees Celsius olindelekileyo Kapa lodumo ngokunjalo naseFredendal kodwa ngamaqondo aphantsi phaya Sutherland ngokunjalo naseCalvinia kanti ke kwindawo esembindini welizwe mbukeli ndingatsho ndithi amaqondo athanda baphansi kuyabanda ziyathathise ngo-11 phaya eMonti ngomso ke mbukeli kuthanda ukubanda kwimimandla esentshona ingakumbi phaya kwindawo ezifana naseNorthern Cape nalabo sibona amaqondo abetha kwisixhenxe Sutherland ngelixa engu-19 phaya Uppington ku-15 phaya eKapa lodumo ibe ngu-14 phaya eVostile kanti ke mbukeli kuba ke unisempuma koloni nakhona lindela imozulu ebandayo kamnandi mawethu.